Thaum kuv nyeem tag ces kuv lub siab poob nthav, vim hais tias lub mos ntawd ces tseem yog tib lub khw loj no ntag. Kuv thiaj tau txiav txim siab tam sim hais tias tsis tau. Kuv thiaj li sau rov qab hais tias hnub no ces tsis tau na, es peb tau ncaj qha los mus tsev lawm xwb. Thaum ntawd ces kuv yeej xav tau ib lub sij hawm es los piav qhia kuv tus tub hais tias yog vim li cas. Tab sis mas tham cov lus no es hauv lub foos no xwb ces tsis tau. Kuv xav kom uas nws paub hais tias tej no mas nws tsis yog fas nrad mas, tab sis nws yog qhov tiag, es nws yog ib yam uas yuav cuam tshuam es rau hauv peb tsev neeg. Thaum ntawd ces kuv kuj tau tsav tsheb es rov los tsev, es kuv poj niam ces kuj nyob rau hauv lub chav es ua noj. Thaum ntawd ces nws ntsia los ntawm kuv lub ntsej muag ces nws twb paub lawm hais tias kuv mus saib los lawm. Nws hais tias ua li cas xwb? Kuv thiaj li tau teb nws hais tias muaj neeg coob kawg li os, thiab muaj coob tus tub ceev xwm, es yeej tsis paub tag nrho tiag tiag thiab, tab sis mas kuv xav kom uas peb ceev faj. Thaum ntawd ces kuv tus poj niam lub ntsej muag ces yeej hloov kiag lawm. Tsis yog hais tias nws ntshai heev yog li cas, tab sis mas yog ib yam kev uas paub es ntawm ib leej niam, es thaum muaj tej yam uas tsis zoo li no es tshwm sim.